Ilôn hana lôn peugah peduli pada perjuangan PA. Nyan, ilôn hana. Kon lôn peugah perjuangan PA, PA nyan adalah pantai. Pantai nyan, meunyoe bak lôn neutanyong, adalah PT. PT nyan adalah toke. Nyan bah. Jadi maka jih lôn peugah bak droeneuh, uroe nyoe geutanyoe PA, bék sampai na toke tukang peubloe geutanyoe banmandum rakyat dalam nanggroe. Teutapi beuna kaingat ateueh aneuk syuhada nyang na dalam nanggroe, baik aneuk jajaran nyang na ateueh bumoe Aceh, khusus jih teuntra-teuntra GAM Aceh Sumatra Merdeka. Uroe nyoe adoe meutuwah, hana peue lé tacét di geutanyoe peukara merdeka tu. Hana. Hana peue lé tacét. Jadi uroe nyoe tacét oleh geutanyoe peujuangan Aceh nyoe, lambang Aceh nyoe, mungken deungon hana treb lé gadôh bacut-bacut keudroe. Pakon gadôh bacut-bacut lôn peugah? Neukalon hai syedara lôn uroe nyoe, trok bak ulée peumimpin geutanyoe adalah wali nanggroe, Teungku Chik Hasan di Tiro, ka beurani jipeuék adalah bak-bak beundera pantai. Meunan lom almarhum Abu Abdullah Syafi'i, gohlom geuwoe bak Allah, geuwasiet oleh gobnyan, "Bila lôn singoh lôn woe bak Allah," nyan kheun Abu Abdullah Syafi'i, "deungon hana treb lé watée teucapai cita-cita bansa, gata bék weueh-meuweueh, sambong lom peujuangan beulagée nyang ka-ka." Teutapi uroe nyoe, ban lheueh gobnyan geuwoe bak Allah, ban lheueh wali nanggroe ék ipuwoe u Aceh, teutapi ka kon lé lagée peugah, wali nagara geuwoe u Aceh adoe meutuwah. Dan geutanyoe banmandum hai bansa, hai bansa lôn, saát watée referendum di Banda Aceh, wali nanggroe geudong ateueh podium, ho nyang neujak, peue nyang neungieng, neuingat, neureukam dalam até dada droeneuh, supaya droeneuh banmandum geutanyoe han sisat. Teutapi meunyoe hana tareukam dalam até dada tanyoe, hana tangieng, punyueng dawa tanyoe klo, itamong rot wie, iteubiet rot uneuen, nyan beurangkajan watée pih geutanyoe ék beungoh. Teutapi walaupun geutanyoe bangai hana sikula dan hana sapeue-sapeue pih, meunyoe ateueh nan peujuangan Aceh Merdeka, le ureuëng hana jak sikula. Lagée-lagée ya. Le ureuëng hana jak sikula. Teutapi leubeh gét ureuëng hana jak sikula, nyan ureuëng sentral. Hana seumeungeut dan hana nyoe, hana jih. Lôn adoe beuneuteupeu oleh droeneuh, lôn adalah beukas di luwa nanggroe. Beukas di luwa nanggroe, di Malaysia. Nyan ban. Peue keu na rapat GAM di Malaysia, salah saboh umpama jih na rapat di Shah Alam, di rumoh Teungku Ramli, keunan trok lôn. Na rapat GAM di Malaysia, salah saboh di rumoh Abang Burhan Peureulak almarhum, keunan trok lôn. Nyan ban. Jadi lôn kon ureuëng hana peduli pada perjuangan Aceh Merdeka. Ilôn hana lôn peugah peduli pada perjuangan PA. Nyan, ilôn hana. Kon lôn peugah perjuangan PA, PA nyan adalah pantai. Pantai nyan, meunyoe bak lôn neutanyong, adalah PT. PT nyan adalah toke. Nyan bah. Jadi maka jih lôn peugah bak droeneuh, uroe nyoe geutanyoe PA, bék sampai na toke tukang peubloe geutanyoe banmandum rakyat dalam nanggroe. Masalah droe keu mita pangkat, mita laju. Teutapi beuna kaingat ateueh aneuk syuhada nyang na dalam nanggroe, Seandai jih hana prang baroesa, nyan tingkat-tingkat piai kah nyan, ureuëng turi geutan. Pat ureuëng turi droe geuh, putra jabatan droe geuh, putra, harta kekayaan geuh putra, kekayaan geutan, pangkat geuhan, malem geutan. Toh ka turi kah meukan bui. Ya, bah. Cuman uroe nyoe deungon na peujuangan Aceh Merdeka, ngon jiturak-turak di ureuëng ramé. Nyan kah beujeuet keu bupati, kah beujeuet keu gubunur, hidup, ini gitu. Ya, bah. Tetapi uroe nyoe kah ka jeuet keu peumimpin. Nyang lôn harap sangat beujeuet keu peumimpin bijaksana. Bék peumimpin peungkhianat. Nyan ban. Bah that i keudeh lôn peugah meunyoe barokon. Na ureuëng peugah haba, peue peugah? Peugah di luwa nanggroe keudroe geuh. Uroe nyoe, ilôn hana lôn peugah ureuëng luwa nanggroe nyan hana beutôi. Politik wali nagara di luwa nanggroe deh geumeupolitik. Hana geumeupolitik dalam nanggroe. Seandai jih geumeupolitik di dalam nanggroe, kemungkinan wali nagara hana lagée nyoe. Nah, meunyoe geumeupolitik dalam nanggroe, pat na mumu peugah nali. Nah, bah. Tetapi lheueh ipeugah damé, MoU. Nyan, jadi MoU nyan, jih nyan na ukeue lom dalam politik. Nyang seubeutôi droe meunyoe ipeugah damé otonomi, nyan ureuëng-ureuëng teurimong otonomi, pada ya jak pap ma. Tandai jih wali nagara geuteurimong otonomi, hana payah geuplueng luwa nanggroe. Tandai jih droe almarhum Abu Abdullah Syafi'i geuteurimong otonomi, hana payah tamuprang geutanyoe hana urusan. Jadi muprang nyoe jih kon peukara agama, kon peukara nyoe, kon peukara jih, peukara tanoh. Israel cukup treb kai muprang. Cukup treb Israel muprang. Sampai noh hat. Pajan kai muprang Israel? Peue 5 thon, meuribée thon ka seulamat tanoh Israel. Ha? Tanoh Palestina. Salah lôn peugah. Tanoh Palestin. Tanoh Palestin prang deungon Israel. Cukup treb ka. Sampai inoe hat. Peue peukara Palestina prang deungon Israel? Peukara tanoh. Hana peukara laén. Meunan cit geutanyoe, peue peukara prang? Peukara tanoh cit. Hana peukara laén. Pakon prang peukara tanoh geutanyoe? Karena hana keadilan. Tetapi meunyoe na keadilan, hana payah tamuprang. Pakon hana payah tamuprang? Dalam struktur polisi pih na ureuëng Aceh. Dalam struktur ABRI pih na ureuëng Aceh. Dalam struktur menteri pih na cit ureuëng Aceh. Jadi mandum struktur na ureuëng Aceh dalam nanggroe Indonesia nyoe. Tetapi keadilan bagi Aceh kureueng. Tetapi uroe nyoe tanyoe tameudoa cit bak pemerintah Indonesia nyan. Nyan ban, meunyoe ingin uroe nyoe ingin ingat kepada kamoe ureuëng Aceh, bumoe kamoe Aceh, bumoe kaya, kon bumoe gasien. Tetapi bék na kheueh ureuëng Aceh, bansa Aceh kamoe nyang meutem paneng, hana soe meungieng. Baik bantuan apapun nyang na keunoe Aceh, hai pemerintah publik, beuneuteupeu hana keadilan. Mantong na ureuëng-ureuëng gasien nyang hana ibi sapeue pih. Nyan ban, jimeuteuga-teuga cok sabe keudroe-droe. Hana neupatéh. Yue audit mandum. Yue audit mandum nyang ka lheueh iduek keu gubunur barokon. Nyang ka lheueh iduek keu bupati barokon. Yue audit. Pakon watée jih na duek keu gubunur, jiaudit, na audit. Na soe kira harta dan sebagainya. Pakon uroe nyoe watée jih ka abéh jabatan daripada nyan, bah gubunur, bah bupati, bah beurangkasoe, hana soe meutanyong lé. Nyoe nyang cukup parah. Ka saboh. Nyang keudua, ulôn harab sangat bak mandum bansa lôn, haba nyang lôn peugah nyoe kon haba pungo adoe. Haba nyang seubeuna-beuna droe. Lôn 8 thon adoe meutuah lôn duek di Malaysia nyan. U Libya adoe meutuah ka na lôn di Malaysia. Ubena nan-nan ureuëng banmandum, pendaftaran dan sebagai jih ék u Libya watée nyan, khusus jih bak rumoh Mat Nujuli. Teumasok roh Nur Juli. Inan kheueh watée nyan, teumasok Sanusi Junet, teumasok banmandum bansa Aceh nyang na di Malaya, baik di Kedah, baik di mana saja, sangat mensukai untuk ék u Libya menjadi teuntara wali negara.